mchele Josema nakumana chokwawa la fote limakwana Dunga zembe bitsale bwanji Patiko palibe chinsi Last week in La Forte Nenda kanisa zokuti Nungo chitesa chibwezi chicho This is serious? Nduguza Kifugwa Basi ndona kula Pakomba nudu mango yambana Zimanda alisa kuti Mayanga tsama kukirizana Oh ngari mwato maganza Yema ziwanda Yema ziwanda Marindanu mwori Shakira Ayo janda mino ina boma tasi Yagamoto Amike Kule nufana muziwe Ya ali nziwe Leo nziwe kwela Mulambo mesa ino ndiba chinzache Oh manjo ando zene kuti mwana siwanu It might be mwene mwake mkuteka Iyo nkani mambo naye aba nkani Oho nkani yake ndionena kuti Fiona mlamwanga ufikizane kwenye Palibeji sisi pasipano Ituza kwidwa Uluhuka zembe wandi Hunga bisani Kuma usakwidwa Uzembela mwajikondi wako Makabune Basi Mzungu nafazungu antala mpigo basi Nyumba mkutenga Nivende murenta diri Nde mafanya joso kama kubiza mapizoda kuonjeza sorenta Mabwana unaboya rapo fitiri Anaboya kama? Anaboya mama waza mate Amari bwanji Amarumpire kwa kusufunika kwambiri Okay Chimina wandifunya sana nini? Sana nini Okay Umanumbo gaige urumuna nikanija kanene dobanda Nkani yakeji? Yara bofero ndaji nyingo ndaboza You are prophet is waninda? Bajaro inabira kusibuja kuna meeting omwana ipeleke msana bwini Ndiyo magani nazemezo zo kwa prophet nangana mbisa ndineyo Ana mbisa nda? Ana mbisa rundirana Ndeda minkana na izo ba? Itaire nmangu forowozera yenosis Chibi Kodi kumpingo kujondu kudindwa? Bali bendina vestimu zangu Ndiye wafika kukuchoka kuprestimu kumpita mpaka mpanda a prophet? Sina ganalira na unyumba wao Chibiru uzisika bagama Ove? Uzisika baja? Bagama Iwe a prophet nkani mena izo abani Wene nkani mena nikakamba dinende kakuforokozera iwe Kulinda kumanda elda panda Zimakambi doza kusa Iwe nkana izo abani Nengo sabebani sizane naso Mpingo yana hapo kwenda fanyanda Jai no chifuro kwira nchiro kono ndiye mwamirano mizungu fira muzika kabanda prophet nkani zingazimezi bas chipi Ukumbuka ntana keso ndikakufusa nkani zokoza nali nyumba mwanga muno zokoza nali banjiranga kudo malowera nkani zokoza nali banjiranga ndiye pano baso ulowera so nkani zokoza nali kuchechi bas ndasiya ndeuri Ndisega baga Zibwana rukubangazo chipi Oni bese Zibwana zimenizo Ndebiso kafoto kuzaso zimenzo kuti nene kafuna ndinaka na udindo jeso wafoto kuzaso rumene kuti udindo wa pano jangafuna ndi basini so wafoto kuzaso mene zaru mo basi do udindo sino zizwaru ne zimenzo Koma chipi Usika baka Oni bese Ndebo zimuko ende sabunoro Ibi singa lolo zimenzo ichi Ndikatenga udindo mwene eda panda sitichana Munango na ruhana Ndinaongona kwa chifuko chani Oeda panda acha ndimachesa nawo Nditenga udindo oeda panda Ayoda panda chasiti chani Akamandone chasiti chani Zofurani Ndimphuzire kusunga pakamo basa baba basi Nkani zizingotera mumu Nkani zimene mukuzimva zitenge nkani umutenga madzi kumwe Munivesese pamene poteta profit afuna sika ndifusa mfuso Ndikile ndizika anka mafuso chokera kwa profit nkani zoti wazitenge wewe nyumba muno kupita nazo kwa profit Zona zimezo Ngeni ngubira undeka ndakafura kuti kuti zinenza buzi usabire kundipita kundeka Nave? Ndipita kundeka Yabwini Amali ndipita kundeka Amali jamma 2 Jamma 2 amara kama kumpaja mma 3 4 amara kuzoka Okay ndipita kundeka Ngito Nevela zinalile Sina kumudona kwa nduma sio Bwanje Leo sina mbegeze printer uri mutanga ngakhale wewe Ase president mujama kudalira Eni ngane manyamuka imene jama nyamuka ifaja iwe Mpingo uja makudalira Pingo tunaugwira
Koma kapo mmeona ngofika povomereza kuti wapha profeta. Ai nakhumudwa nawe kwambiri ase. Chifukwa chani wewe? Masina ngando simunamve mbali yanga. Ya, isina mbali yakuzo so ife ndikhote likamve mbali yako. Koma ndizwa kuti wewe unapanga. Mazi. Anakupasa zingati? Inero nkhani chalo ineseni mayenera kuti ndikhale involved. Anakupasa zingati? Emve kazakayi umve zimene ine ndingakuzi. Fankhani imene ichayi ineyo muno wake ndikamakhala imandipasa betsemwe kuti kodi chinachitika ndi chani. Ngokuona ngati ineyo nditabwera kuchokera kutende kucha eda panda anandipeza nalumikizana nawo kumayankhulana mwafusa za mpingo umene umayendera koma ine osadziwa kuti eda pandacha ali ndi nkhani ya ine kumpasa. Anandipasa ploti kuti amwene kupeza mukhala konkuja koma ineyo ndimakana munkhani yonse ndimakana inde zimene zinamveka ndi zimenezo zo kuti ufuna kuti ndimafuna kuapha. Koma panalibe mission yokuti ndimayendera ndrama koma nkhani inayo kuti imene imayendera chinthu chene ndimakana. Umafuna waphe ulele? Iwe, if mission imene chakuyambira tinapesedwa ndi ile disco. Adivese? Ena nati sidika maya onye ndawa amene jana sidika 8 million kuti disco kuligane 4 meter. Koma tinaikana. Adivese? Leo amwene nkhani imene chayi ndidakhala ndikucheza ndithu kwa prophet muno bwino. Eda banda nazayimba phone. Aprofeti tu basi ine phone ija ndimayipanga ignore kuti ndisayankhe. Soma za unyambalo ili wa phone. Aprofeti anazaite ngani phone ija ndikutani ndikuyankha. Iwo aja ndikufikira amwene kuti mission ija mwamenya. Neso nakha kuti ndili ndi mantha ndithu. Akuyankhula nawo nda Aprofeti inoke. Machidwa apanda nakuza kuti wapha Aprofeti unakana. Ndineyo ndinakana. Unakana? Koma iwo amandikakamira. Unakana? Ndinakana. Utakana unakauza Prophet? Sina kambirana nayo nkhani meja ndi inali yovuta. Inaliso nkhani yopsa kwambiri. Koma ineyo sinimadziwa kuti mwina yoda panda nakupeza ndipo ni pachiyambi. Koma ineyo ndimaitenga kuti nkhani ndi yovuta. Iwe fetinakana ndalama koma ndinapita kwa ing'amba so kumene kuja kudukauza. Ndewe ya ulero kakanike kukanena kumene kuja. Munthu kuti ukhaso nyumba mwako. Mova kudya zako. Kani nayo kuti ineyo mene zinthu sijazinazo kuti ndimakana ndithu mumene zimakhalira kumano ungondonekabe mokuphaipabe choncho maya ziyamwene zinachitika koma tilandireni mu society ngati nsanu basi iyo tikulandire paishi yokupha kusonyeza kuti ino ndife ubale unatha unautesa weka se wakapo ungogwizana ni mkulu amene ujayo kama maprogramu anu Kulebe kundinyoza kusembuja ukuza pa workshop ano umafuna kugenda ndata ama kunyoza ndio yangu ataka ndaka pena inu moyo wa ama kunyoza nini mandinyoza da asikugo ufuna kudenge kazi wa ife kulebe umafuna kugenda muntu okupa Prophet mwabuti ya baba inu dimada amene nisabwera ni basi mugambirane ndia okay musaba munyoze muntu mukuzembera kusemba Mesha bombe office banga. Wadi muona kana kunyoza nika bani makuphunzisa ni kwenda. Funa kutenge kazuja, mukuma kune ndaza tu. Kuna mwini madiba ngene ne mundumbo. Ino asko mundumbo. Imene kwesa barodi. Wase. Mabwela nayo pano mandi. Ino mundumbo. Iwe ufuna zigwira chiti. Imene mabwela nayo pano nditi. Nanu so mumangwesa nkani zobuza manje. Inu. Komano ngati mufuna kuti mugwirane simukape Prophet ndikauza kuti akulu musamala maendeleo ndi lovi ndi printer Wamani bwana. Ndi plan Wamani bwana. Iniyo jabuno fani mugani. Ndikone ngauza kumene. Umangani niyo simuguzisiwa. Inu madenyoza ufamu mabwana inoka sigwire. Kani ndina kunyoza pano pokutusa mabwele mafuna weka uyambishe zinthu zako. Wanipesese?
Basi tungwenda kumbe kweli. Kumbe kwa chani. Shopu ile na tukuzoka nayo kutali. Kutoka na kuti. Wako kuti unongwesa madini. Daso ndiana mpamba. Aiwe. Daso ndiana mpamba. Kila mulu nchira. Wini kukweza kazi ngati. Ati daso ndikuwenu kana msani. Undrama zaidi zote ndipase tu. Shopu ine shopu Iwe ndama zanya. ukumbuka shopu yambile kuti leo nikabaya. Wapaka ndani shopu. Ndama za kwene. Ndama za kwene. Undrama za kuti ndipase. Ndizapasula hapo ndo hapo. Siwe ndio muzije zangani sana. Undisiwa kale ni sofa sewe. Mufika mabalo muzibulani ngani. Ndizo yani ukupai kuti kwa profit ukauza kuti. Ile mafuna mwapi. Kauze. Aju, kwani mkuja bezalazi? Simunasia? Aju, zampo ngoma? Zikutenga? Mwaso watu. Nyumba kubwa ya likiro. Mawe. Mawe? Owe changu hino. Musa dinamizi yetu. Muzabu ya ntayaji? Muzabu ya ntayaji. Muzabu ya yetu muzaji maungu. Mwamu? Takusowa nilu kunyumba hako. Sabano iwe? Kusowa kuna lukuri. Ndinapita kumuzi. Ndakako 2 days. Ndabwera fanya nzanga ujafiona. Kumakata ni kumuzi. Sasa ndikwati. Sabano nde iweyo. Sungati sine kudu kuti ayi amayi mukaona ntauni muno mulibemo. Ndapita kai kumuzi. Kumeniyo masimu zondiri kumuzi. Ina ndiziwa bwanji ona nduze. Chipanda kuimba ina ndikanazindikirapo chani. Ama. Ine ndatoba naye rumutumisha. Bande Bamba Aju. Funa ndiminise. Sinathane naye ramene uchi. Kodwa ndabwera fanya nzanga ujafiona. Apo bisuka nabwera. Sindikanabwera. Ata mamuvudisana kumana naye pansewo. Mamufusa zoti ine ndiri kuti. Koma chipanda amayi sindikanabwera. Ndipo kumeko sindipita kosi. Ndio kuzowa chani. Ndanabwera ari kunyumba yako kuti Bamba Aju. Ine kudabwa mama pano. Bamba Aju chachika ndi chani. Ata bongo zikhana hapo. Baju kunyumba kwa nacho kapo. Ndata nacho kapo ina so yaga ija sori. Ndata nacho kapo ndi nabongesa na mafuso. Komandana yino ndipesa isori. Ndata zakhala bwanji. Koma kuti ndimasukire. Amamangi kana ngasima linga ndi zinchero zawo zompowa ziti. Ama mvesa chisoni chonchija. Toma kuvesa isoni kwake iwe. Mene ndinacho kapo mucha. Ndidabwera. Ine kumona ngati munthu adani asinta. Koma kumapanga bezokula mtima. Ndopezeka unena zoti kubwera sosukuna usiku chama past 10. Ufusa kunokera kuti kwango yipanga zokula mtima. Koma manaja. Nauza ndikotoko ndikatenga tukala ya divorce ndi. Ai musafike pamene popo. Ai kumene koko ndi musafike majuni. Iniyo lero limene mama. Ai komabe. Inu saja mmene zoti basi mwana wanga zona ndizimene nkavanga amene mujeneti zinkandikhuza kwambiri zinkandikhuza koma kuti ufike point one ukapange divorce ayi point imene ndikusafika ndipo lola atanena okha kuti lero afuna divorce ndilola maju ndivomereza chifaniro ziti anditopesa zochitika zawo koma sona usasanga khuzumuke pamene popo munthu wachokera kupita ku nyumba chatoni akubwera ku nyumba madzi kuti safe akumana ndifiona kumene kuja mwatu mwakuti seza makufuna ndithuli pamene we kotoko chimanyasa chikakhala kuti chili pafupi koma pano pa ifoti ndachokapo ndiye akukumbukira zabwino koma amene otu ine imene tuganiziramo komano isa ndiye chabwino wanga zobowa komabe musafike point imene majiganiza nimofasa ama mwanayo watani mazaza kuti mwana amakoma kuti amakoma kuleredwa mai yake ndi bambo yake ine anandilera bambo anga iya usafika umene kuko izo zitayi izo zitayi sinakule akadali wang'ona ndiyeno amakula atu mwana amasunga mwana ni mulungu ndizoona koma umene upesera isoni we okumana nawo pesa isoni kodo kumana nawo sinakumana nawo ndikumana nawo kodo kapa sindikafika so ndikuzani kama tapita anakamone mwanayo mwana akoti junior kuti wata basi bambo yake ndi bambo yake sama musiya iwo ndifundo kuti koma sama musiya kumabwera teni koloko enda mazoti juu ndikampeza asungulumwa atu iwa muna kuchonde sindipita ndewa papa kuona bwana ungogona konkuno tu basi ugone konkuno kuti mwina ukoko mwina tukapita ko mwina ulomawo kuti ko kupita kumako basi konkuno sa papa kukana ungogona konkuno basi ndipita basi ndoto kumbuzi mwawo upita kumuzi ineyo ndikanakonda kuti iwe lero chabwino kuti mtima wako ukhale malo ugone kuno mawa upite naye ujuna kamoni bambo ichaji amasi ndipitako muzimva chichenga sindipitako koma juni mwalimba mtima zote Ero Jesse. Umekwani? Bwana. Tangu ndiyankha. Alipo kabine. Ngwafunyaja. Nda bwana ngapi? Usukuti oyo susu. Ndo bali nkani kabena. Jesse tangu aitana ni? Ama.
tadikira sone mujese iwe zokuonera nditu mission noti mapanga iwe ndine uye ujamaika nafasi uchi ndiye ukatengendera makoo yamba kwamba sisi muntu okanaye pamene ineyo ndamene ndikuendesa filimu imene zona apa chema suti napasira kana ngemeneyo ya kana yakuti ndama ziziyamba kwa ine majandrama kwa kwana chibwezi natesa chani chibwezi natesa ndindani jese mundipinde apapa kutoka kumafuna ndikuyende sereni kena kumuzi December mwendesi ya kusedi sono kwa filimu ndikuze ndijungamo chataliti ndajitesa muna soba ndwa bakutalibe masiku so ndikuze dijese nga ufuna undipinde ka ufuna usanipinde ine ndikukuza chibwezi chimene sichikuta usati bwanji yoyi makubira ngati kumene koko ndatengako ati munambira kujandrama iya ndakuza ndakuza chibwezi chimene sichikuta ufune usafune mese mwende mbafuna mayanga ndikufuna kumene ama jese bikana akufuna nawe ndani abajema ati sikuti ya tatu kwa ngoya amana mlimofuna bani Adamu nali huko kuti kutereti ndiye kwata ndiye ndikuona ndikampita kutereti basi mmemba mukala mwateratu ndiye ndati madam ndalankule kuti mina nkozo kumapita kutereti kukawiri ndiye madanda olankani ya ujeni bwanyi mwadwana nanga sita kololaiti ndiye nimeona be kuti sipanga pangike be kuti mina waje kuwonjezera be anamitanda kuti mina waje mwina nzikutako pepani itu ngani ndiye mufuna muluze ndesima abanyamani yose mukukuta ikumakala yo pia la ndiye sinikukuta ya inu sima mele mapikidwa mje sima mapasira mdende ngati iwe fasirani fasi ndi wili iwe fasi uma basa mdende ngati abajema iwili yo pia la yeni ndiye muone ndango choka ine huko iwili yose ndakaisia kuti apa ndili empty sana mafuna jaja ungaja msabile grade dikizingo kabe membamo muntu mata kupita kuchina nkusalamu mata kupita kuchina nkusalamu mene chikuti dabwisa kuti niyo muntu wankulu wa ndevu wainzi mumakaba gate zuwa lose timatuka lima kalowa kulima kuti malima ndifeyo inu mwenika kuti mukamune yokuja yanga ngasima ona kuti takolola kukazika ninja losaje takolola inu mwakolola nawo masana munakalima kumuzi kwanu mati kutumiza ndama limisa malima kumuzi kwanu ngafeteza jana kwana ndiyeno atafuna na hata ngotola tumbasi matumba kodi abachima ine nkhani mmene ndimaona tumaikamba pafupi mwanji zakupaseni ufa kamene zakupaseni chimanga muziphika nokha sona nga wanchitoi wanchito zote wanchito amapika nyumba amatipikira nyumba wanchito nyumba mwine kasi amatipikira ni mwana mantenga ngati mwana wanga chabwino yemu kuti ndi wanchito komano ni chito yake azipira chito nyumbamo mani muzipanga sati kuti muna muzikhuta fa muone ngati kuti mukuzuzika pa khomo pano koma sama iwo wakamani nazo kuti sakukhuta kuna watu wale nyumbamo Iya, madam ichipangira ine nemakhala kuja. Kunena uyu mene wayakhula Jesse muna sana yankhule bwino. Mene ndiyo machitenga mitanda iwiri. Ola bwanali amajasima mitanda iwiri. Muna sama isina mitanda iwiri. Koma nanga si nyumba muli ndizo otola tola zaidi. Kodi ndiyo kapena chimanga muchiona uchuluka? Chimanga kuchiona uchuluka chimanga chima. Nungo biaba sipano. Nanga tizidi ngati kukula. Chimanga ndichanu munabwalira ntchito mma ndi andama. Akuchiona ngasa osati msoza Tanzania somo zopanda nzeru. Zazi. Madam mmatola nyumba mwifanya palibe uchotola tola. Sinani kaino. Chimanga ndo mukushona kuchuluka baba. Usamati simani kaya. Iwo tusama kukhuzoma. Samani kuzende. Iya kuti chani. Usama kwenda bwana. Chakumuzwa kwanu kwa chizitu ba chakakuno. Basi. Iwo tusama zikhale kuyamba na pano. Iwo mwana. Kuna lemba chilo. Ndiya jepa. Mufuna mwazo kuthula kapena. Basi. Kusokonekerani ndaza kuvuta nini? Kujedwa kubwa. Wenzanga uchandika kana naye ama ndichedwesa nkhani za mbiri ngenza ko yo ndine menonga ntamangine nina akumata chosudula lonkhanezo utamangira iweyo kutasi Shakira unda azibaba ngani azibaba awiri watoto watatu ni watatu iweyo ndi sister wanga wako mwanake ujatina za kumana sina kantangira mkono siwandireje okay leo jeni chabu ndiye uyu sister wako amene tinaza kumona mwana wake uli na ile mozi amene ndi matwenzi ndine ai huko ndine Mungu anakufuma ubereke yote zina kenda bwanzi yopo kuna watu zinake Everin sipaduma
Kudaba bwa. Izonde busiri we zina mene odeganiza bwa zuri mu system ga kali region. Okay. Okay, chifukwa kuti kanyengo kakaka ndakumana ndi anthu domestic kaka atumene atatu. Amene manduza za Patuma. Kuti pana siku mene patasiyana, siku tasera pamusi pachi. Panabula nsikana nona wake, akunuza kuti abambo eno. Mwana uja ndani wanu. Ndembande nkazi wa ine. One kumaje tsikana? Oyera, wamahipi abena. Oyera kwa mbili. Wamahipi? Okay. Kezo? Okay, chifande amazano za kuti wene Patuma. Ndiye basa kubwera kuzangu kuzo kuti akuta amene chantu si munthu wabwino chanchani amakudameja ndi siku yamba nankalipira anapita siku lina anandithamangira sanandichingira akuniza kuti kwa bambo ine ndifuna ndipumuse moyo wanu yemweyo oyera ndati kuti we akuti ndisa kucha ndi Patuma kuti kutokulimba ndi Patuma ine mapija ndi nduma zo ndishakira ndeni mata ndi kuti muna Patuma mwina iwe mwina mbale wako mwina kuti muna mafanana mwina maona ngati mbale wako ndasa ndikufusa kuti mbale wako ndi matwins zisiye zimene zikunda chichetu umaziwa chani Mike anthu ambiri anthu mukamakondana ena ambiri samaona bwino ndikuziwa zonsezo nkona kwambirira ndikantema kansanje kwambirira nankalipira unachita bwino anapita nomuzase amene ndishakira ayaye ndingatali Patuma kuti ngatali Patuma ndi kuti si Patuma ndi anapita siku ina sechimozo muzimwe ndipo ndikhupiranso mwina ndikaza kumana yapo azabwerabe koma iwe ndio mamulandirabe iwe kumona kuti kumwera nkumakabe ni mparo makizabe nayo zono maiki ayi basi ndimakupanga kuti muna ndimumve kuti usiru wake kuti akolerekezera pati maiwe zona ndingakusiyo ayi nisakudabo kumano kuzwa akazabweraso usakana ipisi ande basi ndinapa ndizinthamangisa faso yamba ndinanthamangisa lachiwiriso maoneka kuti amakamira kuti kambirane ngali moto nankaniza ndakambirana panya ndi amene ndindo ndinaye busy nosafuso zinake andaiwa anandiuza kumundaliwa lero ndio paleso mtu inaso amakamba sozokazukazo ndizanga wina wake amakamba kamba za Patumaso ati ndichigaweka kwambiri ati ndi connector wazi mai ndizanga wina kana nduza nzako zinakenda nzako zinakenda ata ina kesi ina kanda tumwewa mwe wenda nawo my friends ujeni zako ndinezezeka sasa ndisina kusa nateka toka kale nateka nabwera so ndina inabwera ndipo anacha kujudula hapo ndipo pa kuongola nimanga ninauza nateka unaje ufuna kaiona ndoka iwenda minonga nene nokaiona okay fanya kuti katundu jakamaza bwera ndio nizanyeka ni mundo lere mama tabwera usiku ndio mundo kuti tamusi ndio zangu ndipasa maki akontena nayo katundu akazabwera tizakamulowese iyo zampeza mama zakali mozi kulandira katundu boneke kumalumikizana ndio katundu kamabwera masoza ndizo tizakali mozi wale usagwira onira vote lima bwana la vote lima bwana la vote lima bwana la vote lima bwana asita bwana kai simuchana dabani kai mwasura bwana pesa mna gai kasura bwino kodi ndiwe Salome ndine bwana wasila no bwino riweyo so mngati sika na bwino mtanzo tijana basi ndogomvera sana ura waiwenda amene masokoneza banja la mwana wange mwana wanu wake ndani Maju mkuti Maju ine Maju sindikuwaziwa fuli Maju alipo ambiri Maju niyo so waziwa ine mngoti Maju alipo ambiri kuziko kuno ndiye mngoti Maju yake ati mkuti Maju wandi wasika no bwino iwe ukanafasa ukanadeka ukanapeza banja lako la bwino kula maini kuli mfuna jana unde pesa isono kwambiri iweyo kana kuti Maju si waziwa akaza amasina si waziwa manena amene waziwa sona iwe chimene kupangisa ndi yanu ukasokoneze banja la Maju iweyo ndiwe sika no bwino omonekedwa bwino ukanafasa ukanapeza banja lako la bwino akuza ndikuti nene ndipeze kwa masina osati kapena antiuze yayi koma moti wasunguza zoti makasikoneza banja la kodi liwa masina kunacho kwa kale ndipo mezo nkhani zake zinapita
Olopa sinimapezeka kwa masinacho kale kale kwambiri. Koma ano ndikulangize mwana wanga eneyo ndikukutenga songa limene alili majuni. Wandipa. Taima ndikepo. Mukundenga unotenga dineni majuni muti mwananu. Majuni masa ni mwana wanu. Ndi bwana ni mayanga ine. Ine ni mwana wanu waino. Kodi amene mwananu tu ni majuni osatini. Ine ndi Salome. Salome. Ine zina langa. Osokoneza mabanja anthu. Sizokugwirizana. Kodi zimene mukandimisira musokana zimene zo maino? Zomwe mwandimisira pansi pano zimenezo. Ukuziwa chani? Koma ngati zine nizo ndapita. Ulemeye kusochichita bwanji. Ana masiku ano. Iya muzipanga zanu. Ana masiku ano bisa chisoni. Ukanadekha ukanapeza banja lolungosoka mwana wanga iwe. Salome. Ana masiku ano abale ino. Asapeza banja awo. Lolungosoka. Uzamangidwa. Ama jani kodi. Kama nusu ndokuita nani? Ile sima yangu. Wapi? Kama ile sima yangu. Sasa ngano sisi. Ndakhawe mama. Mama ndamani ndiye. Wandifuna lero ne. Kodi wena nje kumwana baseu. Ndiragiza na bomba kuti mwana wako kasunge uko. Ndikumenya kodwa. Mwana opusa. Lero ndikhema yako. Ukumbuka siku lija nani thawa ngati chisilu ineyo. Tatengana buno bwino kuti ndipite kwa chibwesi yako ku. Kumene una thawirako. Mangani manje sinakuthire ninuyo. Iwe wewe baje sina thawe. Sina thawe wewe jomona kanga do chenjera. Uli ndimwe aifuna zino zoda amaya aja anandirangiza ineyo. Wafu kubanda pamene ubonekana kusatana kana kumenya. Ngama zimejo kuti kuti munasiya kale. Paka ino abo zantu kuti sazandira kumene. Kani yake mwini chama. Kutoka iwe si mwana wanga. Wafu chifukwa ine ndikana kakuti ndimakuonekera ngati ine ndikholo. Maya yako ndimakwanira pokha maya yako. Iwe bwezi kundimvera zona zayi. Amani makuvera. Koma kanona kufupikaku uli basi. Amene jani ndani? Koma ndukuze na sisi. Kaya mabela mama sana kuseba mbali. Kama ndi mabela ali njonjonjo mukusata nazo amuna mukuzumva kukula. Ine na mai yanu. Mama mpoka pamene. Ndani kuti ine ndi mai yako ngakenda cheba. Wamba asiti ukusama zantu. Time ino mandi tamu jakutekesa ngati nejisi. Unasama zantu. Temuno zimene ndifuna tikambirani. Ndiye ndana kumene kunazo kunyumbango sosabwera. Wave? Ndiba uli ndimwe ayiwe ndikuze. Ndimafuna ndikhoze siku linali lose ndikupesa konko ndilo biwa ko. Ndikumenya nenosi. Fana simafuna zibwana. Tukumvana? Ndo mandi miseja na. Chafuna ndija. Banja sili kuenda bwe. Ai. Mukunyumba tufata ndi mufamu ndigere chimanga. Wadiya? Ndigere chimanga. Yo pusa kwambiri. Wafu. Ndirenga chimanga changa nyumba ndikwa. Maine mufuna ine ndipende nje. Ndani ndo mwana. Wave? Ukamuze lo biwa koyo akasaka kuli chimanga kuti muziji. Apana. Nakusandikali kuti no phone calls. Na intabanda dena bali yoizi. Ndeza champatsa kozo zuma kusokoneza. Mati bwana. Sorry. Misho. Ndiyapezeka ngati. Apezeka almost 200 grams. Komano kwene ndiyona kudisa kwanira. Usadanda. For you mafanira kwana 1 kg. Usadanda. Mbona ngandukumudisani. Sinanga daisesa kono. Zabobo. Komano sukudidu mudanda we mutikabale tukata kukumudisani. Usadanda hayi. Ndeta panga. Ekuti sizo tijedesera ndirama timakhala kukwira ntchito zoke. Dola yako ndikupasa. Ulendo ujalo munatijedesera. Usadanda alikonza mchwankulu. Umakayikiraso? Hayi mukunyadira mposi. Sure. Basi umakwane wewe. Ciao. Tonana. Sure. Palibe chitsitsi pasi pano. Itu zakwidwa ulu ukazembe kwandi.